www.maurice-info.mu. Deux, un, zéro. Lita Jadoo, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci de recevoir moi aujourd'hui chez vous et d'être l'invité de Dimanche Politique. Mo kone ou tre fatige parski kanpagn, kanpagn fini koumanse, me li pa ankor koumanse osi, d'une certaine façon. Kouma ou tom dan sa sodon politik la, Lita Jadoo? Bon, ben, kouma mo deza dir oparavan, mo grandi dan enn fami de politisien. E li pa kouma dir ki akoz ou grandi dan enn fami politisien, otomatikman ou bizin fer de la politik. Me se sir ki kan ou grandi dan enn fami politisien, ou pli expoze a la soz politik depi enn tan danfans. Donk, ou swiv ou paran, ou koumans devlop enn lintere. Donk, lintere la, li koumanse depi enn zenn az. E apre, bon, mo kontigne ek mo lavi, mo karyer profesionel, vwayaze, fer letid, revini, marye, travay, et cetera. Me toultan, sa inn interes mwa, inn interes mwa kouma enn, antan ki enn sitwayin, donk seki pe arive dan mo pei interpel mwa, antan ki enn taxpayer, enn kontribiab, mo anvi kone kot mo larzan pe ale, kouma pe depans li, si li pe depanse a bon esian ou pa. E donk, mo interese, donk mo swiv la soz politik, me de lwin. Epi, mo ti ena bann commitment familial. Donk, mo bolom ki'nn bouze, inn bizin travay a lexteryer, donk mo swiv li. E bann zanfan osi, toultan, sete la priorite, hein, mo bizin dir. Me mintnan ki zot tou indepandan, mo trouve ki se petet le moman propis, parski mo kone ki angaze dan la politik, li, se enn commitment a long term e a plin tan. Donk, mo anvi make sure ki mo ena letan pou mo kapav zisteman devote mwa a la politik. Donk, vwala, e mo vinn, mo pran enn desizion, mo fer mo reket, e li pas par bann prosedir ki dofis, hein, pou tou lezot dimoun ki anvi integre. E vwala, me seki mo pa ti expect, se ki pou ena enn parsiel osi vit, e ki mo pou kelkepar tre, tre to et koumsi sou le fe de projekter, parski mwa, kan mo integre, mo panse, be, petet dan 2 an, ou mem dan 5 an, kapav mo pou ena enn rol pli inportan a zwe, me pa sito ke sa. Sertin bann adverser pe dir ar ou ki zot pe kritik papa piti, isi zot pe dir, dan MMM, se enn deal papa tifi. Alor, kan ou tann sa dialog la sorti dan labous bann ansien MMM, kouma ou interpret sa? Mo panse, ou kone, bizin pa fer amalgam de tout soz. Sa dialog papa piti, dinozor, dinasti, li vinn tre alamod. Tre alamod, tre vilgarize par enn sertenn personn, ok, bann adverser politik. Donk, li enn koze enn tipe dan vid, dan le sans ki li pa touzour aplike, ok? Ou ena tou kalite sitiasion, ou ena tou kalite senario, ou ena enn sitiasion kot nou finn gagn enn pasasion de, justement, du prime ministership du père au fils, san ki enn dimoun inn pas par lezirn, pa enn plebisite. Donk, se sir ki nou ena bann rezerv e bann kritik de cette façon de faire. Ceci dit, pa lakoz ou papa inn fer de la politik so many years ago, e dan mon ka, ki'nn aret fer de la politik plis de 20 an de sela, ou pou kontigne skann sa bann, kone bann slogan enpe de, se de la demagozi. Donk, papa piti, papa piti. Se sinpleman ki, anfin, mo pa pe konpran ki zot pe met tou dan mem panie. Li enpe kouma dir, ou pe dir mwa, Kore di Nor ena Kim Jong, ek so papa. Apre, ou ena Trudeau, Kanada, par exanp. Be li osi, so papa ti politisien. Donk, mo pa tann personn pe koz, e li premie minis. Donk, li osi grandi dan, mo pa pe fer enn paralel, parski kot nou, kot Kanada, me selman. Pou rezime, se du nonsense pou ou? Be, se du nonsense, come on. Se du nonsense parski li pa kouma dir ou papa li lider, oubien li'nn gard ou plas, li enn sas garde, savedir lakoz li, li ti lider, mwa mo inperativman bizin vinn lider, oubien lakoz li, li ti dan tel plas, mwa mo bizin gagn enn plas. Li pa ditou koumsa, mo pa pe konpran. Get kouma azordi zot pe koz fi de Bérenger, fi de Jadoo, fi de Delestrac ki pa mem fi, Ariane pa mem fi de Delestrac. Anplis, zis pou dir ou, kone. Bon, nou pa rant dan lavi personel. Me kelkepar, mo panse ki pa lakoz ou paran inn fer de lapolitik e ou port le nom, savedir ou precluded from doing politics, ou pena drwa. Zis lakoz ou port sa nom la, mo trouv sa inpe ridikil kanmem. Apre la demision du leader de Reform Party, se sa mem ki lakoz de la parsel nimero 18, mo pa ti atann ou nom lor lalis. Kan nou pe get inpe dan le triumvirat, nou fer letour dan nimero 18, nou get inpe, ti ena bann nom ti pe sorti, e enn bo zour, Ben, ou sorti, mo atann, ler mo poz enn kestion a Paul Bérenger, li dir mwa, Vijay Makan sera probablement candidat pour l'autre élection. Mo fini kone ki li pa pou poze nimero 10, parski mo konn inpe sibtilite de ou lider kan li poz sa. Ou'nn lir ant ligne. Mo fini lir ant ligne ke se pa pou set fwa la. Kouma ou'nn rantre? Ou'nn depoze, bann la vinn get ou, ti anvi zwe, parski kan mo get enn lot lalis ki sorti dan enn zournal, mo krwar osi ou'nn gete, mo trouv dan lot sirkonskripsion, bien pli lwin. Ok, les nou koumans depi le debi. Kan mwa mo'nn zwenn le lider pou la premier fwa, li'nn demann mwa ki mo bann atant, ou lezot dimoun apel sa kondision. Kone mo pe rantre, mo pe rezwenn, me vwala, si mo anvi fer sesi, sela. La premier fwa ki nou'nn koze, mo pa ti ena okenn kondision, okenn request, requirement, nanye. Mo'nn dir li, kan li'nn poz mwa lakestion, mo'nn dir li, bon, mwa, mo pe integre le parti kouma enn manm. Enn manm, mo pou rant dan rezional kot mo reste e mo pou koumans travay. Donk, dan nimero 19. 19. Donk, parski mo abit a Rose-Hill, donk mo pou koumans travay epi, ben, ena boukou de fason de travay o sin d'enn parti. Pa neseserman ou bizin gagn tiket. Donk, mo pa'nn met okenn demann, okenn kondision kan mo'nn zwenn. Ceci dit, vi ki mo papa ti dan nimero 10, ben, se sir ki kan nou ti tipti, e mem kan nou ti inpe pli gran, nou ti pe al akonpagn li dan so bann kanpagn, donk nou ena de bonn relasion ek bann dimoun dan landrwa, nou konn bann, ben, nou konn landrwa la bien pou koumanse, parski a plizier repriz, li'nn poze e eli a Montagne Blanche, Grande Rivière Sud-Est. Donk, se sir ki ou ena enn afinite kelkepar avek la sirkonskripsion. Me san plis, hein. Donk, mo pa'nn fer okenn requirement ki bizin anvway mwa laba. Non, mwa, mo panse se prerogativ du leader e du parti, hein, de bann leader, pou deside ki zot pou fer, ki stratezi zot pou ena. E an se ki konsern la parsel de 18, a okenn, anfin, zot pa'nn vinn demann mwa avan. Zot inn pran la desizion e mo rapel mo'nn tann mo nom mansione. Ben, mo'nn osi sirpriz ke boukou. Donk, se a la swit ki zot inn pran zot desizion, zot inn pas li dan komite. Donk, se te inpe linvers, et cetera, pou gagn feedback bann lezot manm di parti. Se apre ki mo'nn aprann ki, vwala, mo pou et kandidat a la parsel. Kan la desizion inn priz, Paul Bérenger inn telefonn ou, oubien Bien sir, bien sir, bien sir. La, li'nn fer mwa kone, li'nn apel mwa, e li'nn dir mwa, vwala, nou pe deside pou met mwa, anfin, dan... Kouma ete la rankont, hein? Se enn koudfil, vinn get mwa, vinn, wi, ou bouze, ou al Floréal, bien sir. A sak fwa ki nou ena kelke soz dinportan pou koze, ben, mo al zwenn li. Donk, nou asize, nou gagn konversasion kot, e a plizier fwa nou zwenn parski li enn dimoun ki tre alekout, malgre ki ena koumsi enn persepsion, enn persepsion di kontrer. Li tre alekout, li, ou ena enn pepin, ou ena enn problem, kouma bann zafer pe deroule, eski ou dakor, ou pa dakor. Bien sir, ena bann instans kot bann zafer deside. Me ena osi lefet ki li alekout, ben, ou kone, ou kapav ena bann problem personel, ou kapav ena bann kontrint. Donk sa, ou pa pou al etal sa sur la plas piblik. Kan ou ti Floréal la, ou dir sa, ou pa aksepte, pa aksepte, ou fer letour de la fami, koz avek papa, bolom, bann zanfan, oubien ou dir, bon, je suis une grande fille maintenant. Ben, je suis une grande fille. Je vais de l'avant. Mwa mem, mo enn gran fi mintnan. Donk, se sir ki kan li'nn koz ek mwa, bon, deza, la kestion de aksepte ou pa aksepte ne se poz pa. Kan ou angaz ou, ou pa angaz ou pou, kouma dir, kan apel ou o fron. Lerla ou dir, sorry, mo pa kapav, hein, repase apre. Non, se sir, ou rantre, ou angaz ou. Mintnan, kan dir ou ena enn zafer pou fer, be, se enn challenge ki ou bizin releve, se enn defi. Donk, premierman, mo tre sirpriz e d'une façon agréable ki zot inn even consider mwa kouma enn potansiel kandidat pou la parsiel. E apre, mo panse, be, si se le ka, be, mo pou fer mo best pou mo kapav up to the challenge. Ceci dit, se sir ki ti ena enn, li ti lor fon de malez kelke par. Zisteman, pou poz lakestion, donk, kan finn aksepte, ou non sorti deor, ena enn espes malez dan nimero 18, mem o sein du MMM, dir ti bizin donn intel, ti bizin donn Makan, ti bizin donn lot. La, nou trouve Jean-François Leuchny, mon ami de longue date, pe vini. Kouma dir tousala? Bon, sirtou ki labaz laba, ankor touzour, valer di zour la, mintnan, parfwa kan mo ekout bann emision politik lor radio, pe ankor pe dir, ayo, sa madam la pa bon, bizin met intel, bizin met lot, lot, tel. Se sir, ziska lavey de zeleksion, ou pou toultan ena bann dimoun ki pa pou kontan, ou pa kapav pler tou lemonn, hein, se sir, e ou pou ena bann spekulasion. Donk, kan sa inn pase, mwa, mo premie sousi, sete parski Vijay Makan, se enn dimoun ki mo kone depi tre lontan, mo ena boukou de respe pou li. Se enn kamarad de lafami. Donk, mo pa anvi ki ena enn konfrontasion, oubien si li pa anvi retir li. Mwa, mo pa, pou koumanse, vi ki mo pa lobi pou sa, mo pa al kemann kwa ki se swa, be, pou mwa, si ti retir mwa, deside pou met li, not a big deal pou mwa. Me li, mo sipoze, vi ki li travay dan la sirkonskripsion, li ti ena kanmem so asiz laba, sete sirtou pou li ki mo panse ti difisil. Me kan mo koz ar li, li dir mwa, anfin, ki li deziste, li retir li. Ok? Donk, se enn mo tre politik, sa. Se enn mo politikman korek osi. Non, be, ou ena enn swa dan lavi. A tou moman, ou ena enn swa. Ou ena enn swa dir wi, dir non. Ou ena enn swa retir ou, ou konteste. Donk, ou bizin, kan ou pran enn desizion, ou bizin asim li kelke par. Donk, mwa, kan tousala inn pase, zot ankor pe deside, pe fer rezional, pe refer deziem rankont, ti ena zot biro politik, ki mo, biensir, mo pa form parti ni alepok ni di komite santral, ni di biro politik, donk zot inn deside, zot inn koze, finn ena plizier sigzestion ki nou pas o vot, e a de okazion, e a sak fwa, Vijay Makan inn dir non, mo pa le ki pas o vot, mo retir mwa an faver de Nita. Parski si le parti inn deside, e ou kone, nou bizin pa fer li vinn enn issue personel, hein? Se enn desizion stratezik. Se zis ki, koumsi, parski la inn donn enn lokazion a MMM pou montre ki li pratik seki li prese. Parski la inn vinn enn moman kot zot ena, anfin, le parti inn travay lor so konstitision e ki li met enn bel, koumsi, lanfaz lor lefet ki li pa zis inn pe koze, me li pou montre ki li pe anvi promouvwar le rol de la fam, amenn enn sertenn parite dan le parti, o parlman, evantielman. Donk, be zot anvi servi sa pou montre ki we mean business kan nou pe dir ki nou anvi ankouraz plis de fam. Donk, se sur ce fond-là ki, koumsi, mo nom inn rantre, parski zot ti pe anvi de zafer. Enn latet ki nouvel, pa'nn trouve avan, parski, kone, ena touzour bann kritik, touzour. Ayo, mem dimoun, mem latet, e pa ase madam. Or, seki komik, seki kan zot pran le pari, e ase difisilman pou fer aksepte ki nou pe met enn madam ek enn nouvel, waw, sete enn tole, kouma dir, ou konpran? Alor ki si pa ti mete, sa bann mem detrakter la ti pou vinn dir, personn pa finn gagn lekouraz, personn pa finn fer li, zot koz boukou, me zot pa met nanye an pratik. Me kan ou fer li osi, so you do, you die, you don't, you die. Donk, se enn dialog, fer pa fer, ou pou gagn kritik anyway. Bon, be, se enn swa ki zot inn fer. E an se ki konsern Vijay, be, ekoute, kan nou zwenn, nou zwenn, li dir mwa, biensir, ena boukou d'amertume. E biensir, bon, me sete pa personel, hein. Sete pa personel parski li konpran mo sitiasion osi. Li dir mwa, otan ki li difisil pou li, li panse li difisil pou mwa osi, parski deza ou nouvel, deza ou pe rantre. Anplis, sa, ou bizin zer enn sertenn mini kriz, me Lerla nou koumans travay ansam dan la sirkonskripsion, e fransman, sa s'est bien passé, nou fer plizier port-a-port, nou al dan plizier reynion ansam, as a team, pou montre ki zisteman se le souci du parti ki bizin prevail, e pa bann problem de ego ou de personalite, et cetera. E la, si li pa la, se sinpleman parski li pa o pei. Donk, dimoun dir, li ena ankoler. Non, li pa o pei pou bann rezon personel. Ou konfirme, setadir li pa prezan parski depi kelke semenn, Non, li pa o pei pou de rezon personel, familial. Taler, dir mo pe fer port-a-port, apre dan lepase, ena 20 an de sela, ou ti pe fer port-a-port avek ou papa, ou ti... Non, pa 20 an de sela. Plis. Plis, ale, nou dizon... Nou dir 25, 30 an. Mo pa si zenn ki sa, 25, 30 an de sela. Mo pe dir depi 20 an, mo papa pa dan lapolitik aktiv. Eski sa inn sanze? Ou trouv inpe seki se fer dan nimero 10, se plis ou mwin vilaz alepok, mintnan ou dan lavil. E Quatre Bornes la, li inpe enn ti Lil Moris, parski rezilta ki gagne dan Quatre Bornes, dan nimero 18, reflet inpe seki lepei vote zeneralman. Wi. Eski port-a-port la, li sanze oubien se mem zafer? Non, li sanze. E finn ena bann sanzman. Finn ena bann sanzman, kan ou pe dir, kan mo pe koz alepok, mo pe dir ou 30 an de sela, hein. 30 an de sela, ou mem enn tipe plis, donk nou ti ankor bien tipti, me bon, nou ti konpran ki pe arive, nou, kouma mo dir, nou ti pe, bann... Ou ti panse sa, lepok la, ou ti swiv ou papa, ou osi parey, ou va dir, voilà, bonzour madam, bonzour misie, wi, wi, nou ti pe al partou, partou ek li, nou ti pa zis dir bonzour, me nou ti pe al manze kot bann dimoun, manz briani isi, al manz kanji kot enn lot dimoun, al bann, ou konpran, me li ti diferan dan lesans ki ti ena, bon, deza, dimoun ti ena plis de respe, ti ena enn respe mitiel, dimoun ti pli, kouma mo pou dir ou, nou ti pe viv enn tipe plis an kominote, mo panse, alepok. Pa ti ena sa bann klivaz la. Mo pa konn tro, mo ti zenn alepok, donk mo pa kapav enn analiz tre pwinti, parski kanmem, lafason de, bann dimoun akeyir sa, lafason, ou konpran, lafason ke to al partou, rant dan lakaz dimoun, pa ti ena. Azordi, bon, epi Quatre Bornes osi, se enn diferan, Ena inpe preske tou la, enn kote plante, enn kote... Donk, ena bann spesifisite ki totalman diferan de nimero 10. Donk, nou pa kapav konpar pom ek zoranz, li pa konparab. Sakenn ena so spesifisite. Sesi di, se sir ki aster la, bann dimoun, bon, pa per pou dir ou dan ou figir ou kat verite, which is a good thing and a bad thing as well. Parski kelkepar, li bon ki ou dimoun, mo pa pe dir insilte, li bon dimoun insilte ou, me dimoun agase, dir ou seki zot panse, zot koler, zot amertim. Donk, ena sa kote, enn ti agresivite kelkepar. Me dan lot kote, ena bann zafer inn perdi osi, enn mank de respe, enn mank de kourtwazi petet. Me sa, li, mo trouv li boukou plis sur les réseaux sociaux. Mo bizin dir ou, parski li bien fasil pou asize deryer enn klavie pou insilte dimoun, e mo ti a kontan fer enn linpas la lor lefet ki mo enn madam osi. Dimoun dir, me eski li pli fasil enn madam? Mo ti a poz ou lakestion, be, reponn li alor. Voilà. Be, wi e non. Wi e non. Parski, get kan mo an kontak ek bann dimoun, kan mo al a la rankont de bann abitan de Quatre Bornes, personelman, mo trouv lefet ki mo enn madam, sa se pas tre bien, ki li ek bann misie, me ki li ek bann madam osi. Parski kan enn madam, maybe zot pou koz enn tipe plis, zot pou explik, bann madam, mo pe dir, zot pou explik zot bann problem personel enn tipe plis. Kapav si enn misie ti vini, li ti pou inpe brisk, rapid, kit enn panfle, et cetera. Me zot pa ti pou al koumsi vreman ouver zot leker, al explike zot bann ti problem ki zot gagne. Zot trouv enn madam, zot relate enn tipe plis, parski mo osi mo enn mama, mo osi mo kone enn madam. Ou ti ena lakwizinn, ou ti ena lakwizinn, wi, ena bann difikilte ki ou'nn pase, petet bann problem de violans domestik, kan zot koz ek mwa, kapav zot santi zot enn tipe pli alez pou diskit bann zafer koumsa, ki zot ti pou fer li ek enn misie. Donk, se sir ki kan ou enn fam, ou enn tipe plis alekout, petet, e lelang se delie enn tipe plis, zot koz inpe pli boukou de soz personel. Me se enn stratezi. Me dan lot kote, kan, seki mo'nn remarke, se ki la, mo pe koz ou les réseaux sociaux, parski li fer parti de la kanpagn. Li pa'nn ariv ditou, mo'nn gagn bann kontak tre salere, pozitif, kan mo'nn zwenn dimoun. one to one an personn, me sur les réseaux sociaux, waw, bann komanter, get sa, se sir ki tou dimoun pa pou kontan ou. Biensir, nou dan enn demokrasi, sakenn ena so lopinion, dimoun kapav pa dakor ek ou proze, ek ou program, e li healthy ki li koumsa. Parski tou dimoun pa pou kapav bann beni wiwi, tou seki ou pe dir, zot nek pou gob sa san kestione, zot ena zot prop lopinion. Me seki mo trouv tre domaz, se bann atak lor lapersonn mem, kone lor fizik. E mo pa pe dir sa zis pou mwa, mo pe dir sa pou boukou inn rantre, inn zwenn apre, me mo soke par lameskinri, lapetitès, labases de bann komanter lor dimoun la, so figir, so seve, so kouler, so groser. Come on. Ou kone, nou an 2017, sa bann dimoun la, mo demann mwa, zot pena mama, zot pena ser, zot pena tifi ki demin zot ti a kontan pe rant dan bann domenn ki ti otrefwa rezerve a bann om. Donk, sa bann komanter, bann panse retrograd la, ou bizin expect ki ou pou gagn li, me li still sokan kan ou gagn li. Se pa, ena dimoun dir, "Ki politik to pe al fer? Al kwi manze, al bros lakaz." Be, gete, sa mo deza fer, hein, eskiz mwa, mo enn mama, mo enn madam, mo deza pe roul mo lakwizinn, mo travay kouma enn profesionel egalman. Donk, mo trouve sa bann komanter la, li very cheap. E kan nou trouv bann politisien ki pe tret fam de tout sort de non, e be, li pa ede. Parski seki sa bann dimoun la pa realize, seki zot bann opinion leaders, bann zenn pe get zot. Kan mo get enn mo adverser, so agresivite, so virilans, me ou pe gagn ta problem de bullying alekol. Nou sosiete pe perdi boukou de valer, kouma mo fek dir ou taler la, le respe, lakourtwazi, le bonn manier. Me li inportan tousala, parski tousala pe efrite. Aster la, kan ou dan enn sosiete koumsa, ou enn opinion leader, ou enn role model, ou pe kriye, ou pe insilte ou ladverser, be, gete, ou pa pe set enn bon lexanp, hein? E se domaz, se domaz, parski sa bann dimoun la, zot ena enn gran vizibilite, e si zot pa kapav servi sa vizibilite la pou amenn bann sanzman pozitif o nivo de lasosiete, kouma, ena dimoun pe ale mem ek dinozor, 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 me kelkepar, tipe respe pou bann ansien osi. Ou papa pa enn dinozor. Bann dimoun ki ena lexperyans, ena amenn, nou koz bann komite de saz, ki fer? Parski sa bann dimoun la, zot ena kanmem boukou dexperyans e zot inn akeri enn sazes lor boukou dane. Ou zenn, se tre bien d'avoir de zenn, se tre bien d'avoir bann dimoun dinamik, bann zenn profesionel, et cetera. Me ou pena sibstiti pou lexperyans. Lexperyans, li pa pou vini parski ou ena degre, parski ou ena LLB, ou ena masters, ou ena PhD, non. Ou ena sa, se bien, nou bizin bann intelektiel, bann zenn ki pou amenn bann ide inovatris, me selman, ou bizin osi lasazes e lexperyans. Enn bon melanz. De bann ansien, kouma nou pa kapav tou dimoun aster dinozor e tou zenn ki konpetan. Mo trouv sa enn koze dan vid e enn mank de respe osi a bann ansien. Eski se enn swa stratezik du MMM d'avoir enn fam? Parski kan mo ekout ou koze la, ou pe dir mem sa, be, mo kapav koz ar bann madam, zot kone, bann misie osi, zot inpe pli avenan ki enn zom. Se enn swa stratezik osi, sa. Mais bien sûr, bien sûr, qu'est-ce qui n'est pas stratégie dans la politique ? Tout sa fer stratezik, parski se kelkepar ou pe al enn eleksion, se enn batay, hein ? Donk, si, kouma dir, ou pa ena enn stratezi ki ou panse gagnan, be, Tou dimoun pe gagne la. Non, me, boukou de partou, tou dimoun pe gagne. Wi, exakteman. Me nou, nou stratezi, sete sa. Nou stratezi, sete ki, me kelkepar, wi, enn stratezi, me kelkepar, li realis ek li dan lespri de seki le MMM pe prone osi. Mo pa pe dir ou nou stratezi, se, mo pa kone, mo, nou fer bann zafer makiavelik parski nou pou gagn lor sa fron la ou sa fron la. Non, me nou stratezi met enn fam, se kelke soz de pozitif parski se seki lelektora pe demande. Kote konbien plas mo'nn ale, zot pa neseserman ader a la filozofi du MMM, me zot dir, me selman nou kontan enn madam. Nou kontan ki zot inn anvoy enn madam. Donk, boukou dimoun pe kontan, pa parski stratezi, me parski kelkepar reprezantasion. Si ou underrepresented, me se sir ki ou bizin fer enn zefor pou palie a sa diferans la, parski nou bizin bann misie, wi, me nou bizin osi bann madam. Li amenn enn sertenn balans. Saz, me bien sir, parski ou pa kapav fer abstraksion de madam. Ou pa kapav fer abstraksion de bann dinozor, par exanp. Donk, ou bizin enn bon melanz de tou, parski ou bizin bann dimoun de tou kous sosial osi. Kouma mo pa kone kisannla resaman pe koze, sorry, mo pa pe kapav rapel, me kouma li pe dir, nou pa bizin inikman bann intelektiel oubien inikman madam, nou bizin enn bon mix, parski ou bizin enn bon reprezantasion de seki lapopilasion ete. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, vre, zone, ver, nou swiv lenorm, de mama later. Plis lape, plis lape. Lapopilasion ki dir ou, hein, kan ou pe mars marse dan, on va croire, Bassin, Sodnac, le vieux Quatre Bornes. Fransman, ena boukou de mefians. Mo pa pou kasiet, ena boukou de mefians. Ena boukou de mefians parski zot finn telman berne dan lepase ki zot dir, ayo, kone, nou nepli kone ki pou krwar, nou nepli kone sipa nou bizin fer konfians. Parski nou fer konfians, ti pou sipoze ena enn gran netwayaz, me get kot nou ete zordi, nou trouv nou worse off. Nou pa ti panse, me nou trouv nou worse off ki kot nou ti ete. Donk, li totalman normal aster ki dimoun mefian, dimoun ankoler, dimoun fristre, e ou kone kan ou pe trouv bann letan ki pe perdi dan bann palab, dan kisannla pe dir laverite, dan denonsiasion, dan skandal, dimoun pe anrisi zot, depi lekes de Leta, hein, pe fer bann larzes extraordiner. Me se sir ki ou extrememan ankoler. Eski le proze metro ki le point de départ de la partielle, se le metro? Sa ti deklanse lakoz, zisteman. Se sa le point de départ. Si bann dimoun pe koz sa, oubien zot dir, bon, kone metro, se Barkly, se pou le moman labil, se inpe, on va dire, Pointe aux Sables osi, parski mwa, depi kelke zour la, mo ena enn fami ki pe dormi lor laplas, propriyeter inn pran zot, met zot deor, pena plas pou zot. Wi, le trase la, partou, li pou afekte dimoun. Me pou le moman, li pa afekte dimoun ki dan Bassin, li pa dan Vieux Quatre Bornes, parski le trin la, se pa avan 2020, 2022 ki sa pou vini. Me eski bann koz sa dan... Ok. Get sa, nou ena nou bann seval de batay, parmi sete, bien sir, pou tou dimoun, le metro. Pa parski le metro in itself, se zis lafason de fer, kouma nou dir, nou pa against le devlopman. Nou trouve ki ena enn problem trafik, bon, ki vreman problematik a Quatre Bornes, hein, se sir. Sinptomatik, nou va dir. Li partou ena problem la, me kan ou pe roule depi La Louise pou vinn ver Saint-Jean, se enn malad latet. Donk, se sir ki ti bizin trouv enn solision a sa problem la. Se sir ki ti bizin trouv alternate modes of transport, kouma nou dir. Me la ki pe arive, li pa enn alternate mode of transport ki pou dekonzestionn le trafik routie. Ou pe pran enn metro, pe met li, li pou lor sime. Donk, mo pa pe tro konpran kouma li dekonzestione, parski ou deza ena enn bel konzestion routier a Quatre Bornes. Donk, ena, mo pa, ou kone, mo pa kouma sertin ki inn fer sa vinn, kouma dir, zot cheval de bataille, disertasion, ki zot konn absoliman tou. Mo pa enn exper ladan, mo pa, me selman, otan ki nou, nou pe dir dimoun ki se sir ki sa problem la, li pou koz boukou de konzestion, li pou koz boukou de, bon, nou pe, o nivo de lanvironnman, de polision sonor, o nivo de so trase, o nivo de bann dimoun ki pou bizin rebouze. La, ou nou, devan ena promenad Roland Li pas devan ou laport. Se devan mo laport, se sel poumon ki ou ena dan sa Rose Hill ki deza polie a outrans la. Se sel plas kot dimoun kav vini respire inpe, marse, fer enn ti jogging. E kot ou ena bann, ou get sa bann pie ki ena la. Tou pe ale la. Pa pran de zour pou, kouma get le vis-Premie Minis pe met enn tapi rouz pou li al plant enn pie. Hein, avec beaucoup de photo opportunity. Kan ou get isi, komie ou pou detrir. Li vreman tris. Donk, se sir ki li pou defigir Quatre Bornes, li pou defigir Rose Hill e bann lezot plas kot li pou pase. Li pe kree polemik dan le sans ki pa'nn konsilte bann dimoun sifizaman. Donk, nou trouv ki inn arive La Butte ek Barkly. Li, proze la, li gol mal depi a tou le nivo. Depi so EIA ki pa'nn fer, sipa pa ti pou fer, pa ti bizin fer, depi so bann opasite otour di kontra limem, ki nou, inn demande, inn demande, pa pe gagn boukou informasion, andetman di pei. Mintnan, so inplemantasion, eski li pou, seki nou dir li pou koute, ki tou dimoun bien septik, panse ki so pri pou double, parski deza kan ou bizin pey bann dimoun, konpans bann dimoun, ena enn ta, enn ta problem ki otour de sa, e personn pa pe amenn bann repons pou dir ki, be vwala bann solision. Mintnan, eski li pou rantab? Boukou issue, mo dir ou, ek sa metro lezer, eski pou rantab? Eski zot inn fer sifizaman detid pou gete sipa komie dimoun pou pran li? Eski zot pou ena maximum utility of sa metro la? Anfin, ki pa enn metro vreman, hein, fos, enn tramway, kouma nou dir. Donk, a tou le nivo, ena problem. Donk, sert, se enn problem pou Quatre Bornes. Me, kan ou pe koz ek dimoun, eskiz mwa, se pa vreman le metro ki pe fatig zot, kouma dir, le pli gro problem ki zot ena. Mwa, bon, mo pa pe dir, ok, mo dir, mo fer enn sondaz Ipsos, sipa ki, mo ena, kouma dir, enn sondaz siantifik, me lor group, kantite dimoun ki mo zwenn, mo koze, zot ena bann problem presan, kouma zot ena enn gro problem de somaz. Sa, partou kot nou pe ale, ou trouv enn ta dimoun pe dir ou, mo ena mo tifi, mo garson, oubien mo ti zanfan ki'nn fer de zetid, et cetera, pe rod travay, pa pe gagne, ou ena problem dan bann site de drog. De drog, de prostitution. De drog, de prostitution, ki finn la pandan lontan, hein. Pa kouma dir overnight la, lakoz sa parsiel la, nou pe al dekouver ki ena enn ta problem aster. Me sa bann problem la existe depi bien lontan. Li pa'nn happen overnight. Ou konpran? Ou ena bann problem de violans domestik, d'alkolism, problem de, kouma mo dir, de somaz, konzestion routier la, sa se osi enn problem. Me li enn parmi dot problem kot dimoun pe vreman pene pou zwenn le de bout, pou survive, zot ena. Donk, enn problem sistemik, hein, enn mal-être, enn malez, e donk, li ase global. Donk, e kan ou gete bann, bizin fer bann etid pou kone, be, tou sa bann problem ki nou pe gagn la. Kan ou pa kapav tret li, kouma mo pou explik sa? Ou pa kapav tret li an izolasion. Kan ou pe get prostitution, ou pe get drog, ou pe get pena travay. Me se enn tou sa. Donk, li, a la baz, bizin kone kot so rasinn ete. Ou pa pou depans larzan, ou al fer enn kanpagn, kouma dir, metadone, sesi, sela, ou fer enn lot kanpagn isi, pou asenir lavil, lanvironnman. Apre, lot kote, ou pe al denatir lanvironnman. La, ou konpran, ena enn disconnect dan fason ki le gouvernman pe fer bann zafer. Pena enn vizion a long term, pena enn vi dansanb, e ena bann band-aid solutions, kouma dir. Nou ena enn problem la, nou ale, nou soulve zis sa. Ena enn problem la, nou al kolmate. Nou fer di kolmataz, comme on dit. Donk, mo panse bizin ena bann refleksion, e de fon, hein, kan nou get lanvironnman mem. Ou pa kapav pe koz lanvironnman, pe montre le Premie Minis pe ramas de sak plastik, ki enn magnifik photo opportunity, e apre ou pa pe gagn traka laplaz, kan ou pe donn lisans a bann lotel pou pouse kouma sanpignon, oubien bann marinn, bann marina, pou, sorry, bann marina pou bann jetties, et cetera, ki pou damage nou lagon, oubien ou fer bann proze akwakiltir, ki pou al kree bann problem paralel. Donk, ou pa kapav fer bann zafer haphazard koumsa, au jour le jour, nek leve, ou dir ou fer enn proze. Ena enn mank de vizion, enn mank de planning a long term, e enn mank de konsiltasion avek bann stakeholders dan bann proze ki ou pe fer. Kan ou rankontre la direksion di parti, mo pa anvi dir enn sel dimoun, me mo dir la direksion di parti, sa bann informasion la pe remonte, dir ena sa, ena sa, ena sa. Parski ena boukou komision, ena feminin, ena ledikasion, ena ekonomik. Ena povrete. Ena povrete, tousala. Eski sa bann informasion ki ou pe rekolte la, zot pe ale, bizin travay lor la, se petet le winning, mo pa kone, le winning heart. Ou kone, ou'nn bien dir, o MMM, ena bann komision ki inn set up depi lontan. Ok? Donk, se sir ki bann komision la, zot pa pe existe dan enn vacuum, kouma dir, nou asize, nou reflesi enn kout la, zordi lor povrete. Non. Kouma zot opere? Zot opere parski zot gagn feedback. Me la, pou linstan, nou enn extrememan zouti inportan pou fer remont zisteman sa bann doleans la. Parski kan nou al ekout bann dimoun, nou pa pe bane personn pou dir ki vot nou pou parsial, nou pou amenn sanzman la, parski nou pa pou kapav. Nou pa pou kapav dan lesans ki nou pou touzour dan lopozision, nou pou kapav poz bann kestion, nou pou kapav, seki bann dimoun, seki pe tarod bann dimoun, pe fatig bann dimoun. Wi, kan ou dan parlman, kouma deza le MMM fer, gagn bann repons, poz bann kestion pou gouvernman la pli accountable a bann abitan. Sa nou pou kapav fer, nou pou kontigne fer. Me bann reel sanzman, nou pa pou kapav amene toutswit. Me ki nou kapav fer par kont? Sa bann informasion ki nou pe gagne la, li pe remonte, li pe remonte a bann, kouma nou dir, bann komision apropriye, pou ki nou kapav reflesi, be si se sa ki le problem, si se sa ki nou, nou panse sa inportan, me kan nou ekout dimoun, nou realize ki finalman, ena dot problem ki zot ena, ki kapav nou pa ti mem panse. Donk, se sir ki sa bann feedback la pe remont a bann dimoun apropriye pou nou kapav vini ek bann refleksion, ek bann sigzestion, ek bann solision. Eski ou rankont bann, ou gagn bann dram imin, setadir ou tap laport, ou trouv enn madam sorti, apre, li rant dan enn zistwar, li sesi, li sela, sa ariv boukou. Bien sir, boukou. Bon, antan ki kandidat, etan ou enn profesionel, kouma ou pran sa? Ena zour nou fer port-a-port, bien korek, nou riye, nou koze, bann dimoun fer joke, ek ena zour nou fer bann port-a-port kot mo rantre ek enn gro malad latet, parski li fatigan dan lesans ki, li pa kestion li fatigan pou mwa. Mwa, mo la zis pou ekoute mwa. Li fatigan kan ou panse lavi ki sa bann, realite sa bann dimoun la, kouma avantier nou ti, mo krwar, Cité Beau Séjour, enn madam pe rakont nou, li marsan anbilan, e li pe montre nou kouma travay, li pe explik nou kouma travay inn bese, komers inn bese konpletman, e kouma li, gete, li pa pe kokin, hein, li pe fer enn travay onet, me bann kondision dan lekel li pe opere, li pe dir mwa, ou kone, kan lapolis vini, nou enn frayer, nou pe bizin galoupe, pran nou marsandiz, galoupe al kasiet, oubien parfwa nou pa pe resi, enn parti pe sezi. Me ou pe travay, deza, ou pe travay dan bann sirkonstans tre difisil, e anplis, ou pe travay ek enn laper o vant, kouma nou dir, hein. Me kan ou ekout sa bann dimoun la, kouma mo pe dir ou, zot, ki zot pe anvi fer? Zot pe anvi nek gagn zot lavi. E zot ena bann realite ki pa evidan. Zot ena, ou kone kan ou get sa bann problem larzan la, e se sa ki pe zener enn ripple effect, kouma dir, li pe zener enn ta problem. Kan pena kaz dan lakaz, li bien difisil sa. Pa manze, premie zafer, pa manze. Premie zafer, pa manze. Deziem zafer, mari pe vini, madam pou koumans dir li, we, pena, pa pe kapav fer sesi, pa pe kapav fer sela, diskision pe leve. Aster la, dimoun la, si li feel li pa pe a la oter, li pa pe kapav sibvenir o bezwin so fami. Li tom dan labwason. Li tom dan labwason. Ou ladrog. Ou ladrog. Aster li tom dan labwason, li rant lakaz. Deza, li enn tipe, kone. Sou tansion. Exakteman, li rantre, madam koumans diskite. Lezitimman, parski pe dir li, be, pena larzan, twa to'nn pran kas, to'nn al bwar. Enn klak, kone, se vit parti. Kan ou'nn sofe, kouma dir, ou under provocation. Aster, si sa ler la, olie ou ena enn kouto, sipa ou ena enn zafer anba ou lame. Kone, sa eskalasion de violans ki ou pe trouve la. Bizin gete kot so rasinn, kot so sours ete, ou trouv bann zanfan pe rant dan ladrog. Ki fer? Rant lakaz, bizin aste soulie, bizin aste telefonn, pena kas, pe, konpran enn malez, enn madam pe prostitie li, ou krwar pa plezir sa? Parski li bizin nouri so zanfan, ena bann realite, li pa pe kapav, li pa pe kapav dekole, li pa pe kapav zwenn le de bout. Donk, se sa ki pe fer bann dimoun rant dan bann Mo sanble ou tre touse la, mo sanble ki ou tre touse par seki ou pe dir. Be wi, parski get sa, ou pe ale, ou dimoun la, li pe get ou, li pe dir ou, we, ou pe vini, ou pe vini, ou pe dir partiel, vot pou mwa, apre ou tourn ledo, apre ou pe tourn ledo. Parfwa ou santi ou inpwisan, e ena plas ou pa anvi mem rantre, parski ou santi koler la, ou santi koler la, e seki, me selman seki nou, kouma ena dimoun dir, be ou pe vini, eski ou kapav fer mo zanfan gagn travay? Ziska donn mwa enn garanti. Mo ti pou poz ou lakestion, eski ou gagn bann demann, pa repar sime, sanz glob, sa koz ar minisipalite depi 6 an, nou pe lager, oubien... Be, biensir, nou gagne. Ena bann dimoun, be, zot la pandan depi 10 an, zot pe ankor atann enn tiyo CWVA oubien enn lalign elektrik pe vini, me zot pena kas, se pa ki zafer. Biensir, e kouma bann zafer job, tousa. Be, nou bizin fran ek zot, nou pa pou al bern zot, pou dir, wi, vot pou nou, nou pou donn zot, nou pou donn nou garson travay. Be non, nou pa pou kapav. Me selman seki nou kapav fer, lapartiel, li pou enn tranplin pou lezeleksion zeneral, e kan lezeleksion zeneral vini, ou pou kapav amenn enn sanzman, e si ou pa si, me vi ki nou pe al tousel, nou lame pa atase ek enn partner kot nou pou bizin fer bann konpromi. Kan nou pe al tousel, nou pou lib pou amenn bann sanzman de fon. Boukou de sanzman dan bann lezislasion, Freedom of Information Act, reform politik, sorry, reform elektoral, finansman de parti politik. Donk, sa bann zafer ki pa ti pe kapav amene avan, parski ou dir, ou ena enn partner, ou bizin konpromi, et cetera. Pa pou ena tou sa bann issues la, ou pou lib, hein, ou pou kapav met bann dimoun ki ou anvi, ki ou panse bann dimoun kle, dan bann pozision kle, pou kapav fer bann sanzman. Donk, se sir ki kan nou pe ale, nou pa kapav bern bann dimoun, dir, wi, nou pou fer si, nou pou fer sa, nou pou koz zot manti. Nou pou koz zot manti. Me selman seki nou kapav dir, se, vwala, ki nou bann proze, nou toultan inn pronn enn sertenn zistis sosial, o MMM, e nou pou kapav amenn bann sanzman an profonder ki pou kapav amelior ou lavi pli tar, me nou pa pou fer bann gran, gran promes tonitruant, kouma dir, wi, nou pou sanz ou lavi dan 100 zour, nou pou fer sesi, nou pou fer sela. Non, nou pa pou vini pou fer de la demagozi, me selman, nou alekout, nou pe trouve ki ena boukou dimoun an difikilte e ki pou ena enn gro travay pou fer pou zisteman, kouma dir, diminie sa gap ant sa bann dimoun ki oba de lesel konpletman la, ek bann, nou pe trouve Forbes, se fwa la, bann milie. Konpran, ena enn big divide la, e sa middle class sa pe erode konpletman. Donk, biento, ou kone, ou pou viv dan Lil Moris, kot ou kapav ena plin milion, ou pa pou kapav viv, ou bizin viv kouma la, Joe Bug. Swa pou bizin viv zis dan gated community, ou pou dan geto de rich, parski ou pa pou kapav sorti, al pran ou loto, roule, parski ena dimoun ki iper fristre oba. Donk, nou pou bizin kapav fer de sort ki nou amenn plis de zistis sosial, pou ki dan sa ti pei la, nou tou kapav viv an armoni. Sinon, nou pa pou kapav, hein, ou pa pou kapav ena enn disparite koumsa ant bann seki ena ek bann seki pena. D'où le slogan, ou kone, ou reponn mwa, je suis pas une femme de slogan, le slogan pe sarye, se sauver le pays. Mo ti dir ou, mo pa tro. E pourtan, ou ena enn slogan, sauver le pays, se enn slogan. Me pou le rezon de leleksion de lapartiel, ou pa kapav ekrir ou program elektoral lor enn billboard, ou pou met enn slogan, biensir. Me, be wi, sauver le pays, be parski si enn dimoun pa realize ki pei la dan difikilte, swa li met vizier, swa li pa pe trouve, hein, li pa pe viv dan larealite. Se ou, manier pe fer bann premie met avek sa slogan la, sauver le pays, se enn slogan ki Paul Bérenger inn reponn mwa, dir mwa, bon, se a long term. Setadir, se prosenn eleksion osi, sauver le pays. Biensir, se a long term. Mo pe fek dir ou, nou pa pe dir dimoun, la, la, nou pou amenn bann sanzman. Nou pe bien fran lor la. Parski nou pa pe bern bann dimoun pou dir, ayo, donn nou sa vot la, ou gete la, ou gagn sa lanpader ki pa alime la, sa drin la, nou pou ke, non, nou pe dir ki nou pou fer seki nou kapav fer, setadir act kouma enn pressure group plito, an metan lapresion lor bann institision ki pa pe fer zot travay kouma zot ti bizin fer, ki bizin fer zot travay ki pa pe fer. Donk, nou met lapresion, me le reel sanzman, nou pou kapav amenn li only when nou pou dan le gouvernman, parski kouma sinon ou pou amenn bann sanzman? Donk, Kifer parsiel la inportan? Parsiel la inportan parski li pou amenn, li pou donn enn signal for e li pou konfort bann dimoun dan lide ki lalternativ ki nou ena, se le MMM, parski sinon, ki dot? Se bann elekter ki ena lalternativ. Oh, zisteman, nou pe koz bann elekter, bann elekter pe trouve ena zis de madam. Mwa, mo kone, ena de madam lor bann, tou seki deklar zot lintansion det kandida. Kouma ou trouve zis de parti, ena le MMM, les Verts Fraternels, mo krwar, ti pe prezant enn kandida, me apre tou, ce sont des messieurs. Ben, sakenn asim so responsabilite, hein. Kouma mo pe dir ou, le Parti Travayis osi inn dir koumsa ki zot inn fer zot kongre madam, mem lepok ki nou ti fer nou kongre madam, zot inn dir ki zot pou donn plis de vizibilite, pou ena plis de reprezantasion. Ben, sakenn pran so responsabilite, sakenn pran so desizion, hein. We will see, parski ena kanmem enn kota ki tou dimoun pe dir zot pe anvi atenn an 2019, 2030. Donk nou gete kisannla ki walk the talk, kouma nou dir. L'absence d'un connu, d'un candidat du gouvernement, quel que soit le parti, sa zenn ou lor terin, setadir pa kapav, pena enn bon match, parski nou ena linpresion se lopozision kont lopozision, e kan nou get enpe li de lwin, le gouvernman, zot pe match ant zot, isi pe dir sesi, lot la pe dir sela, lot pe akiz tou dimoun de tou le mo, ena bann premie echafoure ki gagn lor terin, lor enn rankont politik dan lezanviron de Berthaud, enn landrwa sirman ki nou vizite. Kan ou trouv enpe tou sa, le gouvernman pa la, Bon, ben, se sir ki nou ti pou prefer ki le gouvernman met enn kandida, ok? Me ceci dit, li mete, li pou dan enn sitiasion pa anviab, parski mo pa krwar, mo krwar dimoun extrememan, extrememan an koler kont seki pe pase. Donk, so kandida pou vreman, li pa pou fasil. Li pa pou fasil parski dimoun an koler. E mo panse so kandida pou al manz feyaz, hein, fransman. Donk, li mete, li doomed, li pa mete osi, li pou gagn bann kritik ki li pe sove, li pe kasiet, et cetera. Donk, either way, li dan pins mem, sorry pou dir, parski zot inn vreman depas tou le, gete, nou pa dir ki tel gouvernman ti parfe, oubien nou, nou parfe. Partou finn ena bann, kouma mo pou dir, bann mankman, bann derapaz, et cetera. Me mo krwar seki nou pe witness depi 2014, c'est du jamais vu. C'est du jamais vu parski a tou le nivo, ena enn malez, ena problem, ena, mo pa pe dir ou, ena telman ki nou pa pe kapav mem rapel. Ou bizin literalman fer enn lalis pou pa mank enn de, parski enn pe anpiet lor lot. E sa pe fer ki nou pa pe kapav atenn sa krwasans ekonomik ki zot ti pe prekonize, e ki bien grav, parski pena krwasans, pena investisman, ena enn mank de konfians, e le sekter prive osi pa pe investi seki li ti pe bizin fer, me le gouvernman osi, kelkepar, dan so capital budget, li pa pe investi dan bann capital projects, si ou get bien. E tousala kree enn mank de dinamism pou relans sa lekonomi, lakrwasans la, ki, in turn, pa pe kree de lanplwa. E kifer tou sa bann zafer la pe arive, ou pa pe arive, si mo kapav dir? Parski nou pe perdi tou letan dan palab, dan sannla inn nom sannla, lot la inn nom sesi, lot la pe fer biznes, lot, me olie zot atel zot a la tas ki telman inportan e dan enn ler grav, sirtou enn moman kot dan lindistri sikriyer, nou pena problem. AGOA, nou pa kone ki pe arive ek bann aki ki nou ti ena lor bann akor ki nou signe dan lepase, donk ena enn insertitid. Brexit, pa kone ki pou arive. Nou ti dir nou pou lans enn sekter ki le gouvernman ti dir li pou vreman donn enn esor, se les petites et moyennes entreprises. Ki nou trouve? Mo ti tann dir pou ena enn labank ki ti pou dedicated to small and medium enterprises. Ki'nn arive, nou trouv sa inn ranplase par MauBank, ki enn labank komersial. E nou trouve ki li pa pe dekole, ou konpran? Donk, of course, nanye pa pe arive, parski pe perdi letan ek kisannla pe ramas kas, kisannla pe gagn kontra. Se enn marasm extraordiner. Me ou dakor avek mwa, tou sa bann palab la permet bann parti politik de lopozision ou mem gagn bann argiman dan sa parsiel la. Pa pou dir mem sa, mo pou vini, nou pou vini dan 2 an, nou pou fer sesi, nou pou fer sela, alor ki tou sa bann zafer la, li, bann dimoun pe koz sa dan zot biro, dan zot lakaz, pandan lazourne dan radio, ou atann nouvel, ou atann mem nouvel. Be bien sir, be lakoz sa, kan nou pe al zwenn dimoun, nou pe dir, be vwala, vwala seki ena. Be eski nou pa pou kapav kontigne dan enn sitiasion koumsa? Pou bizin enn redresman di pei e de lekonomi. Be ki alternativ ou ena? Kisannla pou vini pou redres sa lekonomi la? Pa enn parti ek zis bann, kouma dir, enn selebrite ek so fan club ki pou vinn redres parti la. Hein? Parski ou bizin serye. Ou konpran? Ou bizin panse, ok, wi, nou pe fer enn eleksion parsiel, me kifer ena sa eleksion parsiel la pou lead to what? Eleksion parsiel la, an limem, nou pa ti anvi sa eleksion parsiel la. Nou ti pou prefer enn eleksion zeneral. Li pe fer Leta perdi 18 milion, me selman nou pe servi li kouma enn platform, kouma enn forum, pou zisteman nou kapav fer dimoun konpran ki pli devan, bizin enn sanzman drastik e de fon. Me pou sanze pou met kwa? Pa pou sanze pou fer zoli la, bizin sanze pou enn gro travay, enn enorm travay, e ou pa pou fer sa, kouma mo pe dir ou, ek gete zis bann zenn, oubien ou pou bizin enn lekip ki ena lexperyans e ki pou kapav pran bann desizion, konpran bann anje ekonomik, sosial, politik, zeopolitik. Sa, ou pa pou akwarir sa lexperyans la overnight. Ou dir enn zoli mo, zeopolitik, mwa, mo anvi dir le jeu politique. Depi ki nou lans sa eleksion la, tou le semenn, mo pe tann dir, ena lalians, MMM, MSM. Eski lor terin, bann dimoun dir, Madam Neeta, ou pe dir mwa lalternans, MMM, be MMM pe al avek MSM, entel pe dir fini korek, entel pe dir zafer preske fini kwi, enn kestion de timing, se pa, ki ou dir bann la sa? Wi, zot dir, mo fran ek ou, se sir ki se enn kestion ki revini. De mwin an mwin selman, parski mo krwar le lider inn ase martele over and over again. Ou kone sa, nou pou kontigne dir ki pa pou ena, e dimoun pou kontigne panse ki pou ena. Enn parti dimoun at least. E bann zournalis pou kontigne spekile ki pou ena. Ou konpran, parski spekilasion, li fer zournal vande, li fer zournal vande, li fer bann semenn tipe zizani, et cetera. Me nou, nou pou kontigne deny ki pou ena, parski pa pou ena. Ok, me nou pe res dir, me personn pa pe krwar. Donk, nou pou kontigne res dir, e seki pa pe krwar pou kontigne pa krwar. Seki anvi septik, panse ki pou ena, li pou, kone ou kapav dir enn dimoun mil fwa enn zafer, me si li met enn lide fix dan so latet, be ou pa pou kapav fer nanye. Sesi di, li osi bann koze ki pe plante, ki pe spread, ki pe repann, parski li fer le jeu du gouvernement. Konpran? Parski se nou ki nou ena a gagne fer enn lalians ek zot. Fransman. Ok? Nou, nou pe dir nou ena enn lekip solid, nou ena lalis kandida, nou pou ale sarye kasrol, e le gouvernman est à ce plus impopulaire moman ki kapav imazine. An kwa sa profit nou al fer enn lalians? I mean, come on, bizin enn tipe lozik osi. Donk, sa bann rimer la, li pe kolporte par sertin dimoun. Mintnan, nou, kouma mo dir ou, dimoun la pou poz nou lakestion, nou pou dir, me kan zot dir mwa, be ki garanti ou kapav donn mwa ki pa pou ena? Me ki garanti? Nou pou bizin atann kan pou ariv, kan pou ariv. Non, me pa sa, non, non. Mo pa kapav donn enn garanti ekri. Mo pe rod dir dimoun la, be kan ou pou... Me se sa ki bann dimoun pe atann de la par du MMM. Kan pou ariv le moman kot nou al tousel. Se enn lavwa, parski tou bann militan, petet ou pa ti la alepok, inn viv on off, on off, tou le samdi, pa kone. Non, mo ti la. Ou ti la, ou ti la, ou'nn viv li, sa lepok on off, wi, non, non, wi, ti avek Jugnauth enn lepok, apre, zot inn viv sa. Se sa ki koz la defet, se sa ki koz la defet de 2014, parski mo konn bann dimoun ki dan MMM, dir, e mo pa'nn al vote parski mo pa dakor lalians la, me mo pa'nn al vote parski mo pa anvi donn Lalians Lepep. Zot inn res lakaz. Se sa poukwa ki ena de trwa dimoun inn tonbe dan bann sirkonskripsion for du MMM, kot zot finn perdi. Me ena touzour sa, sa osi, dan kanpagn, dan nimero 18, pou tande sa. Me ou mem ou'nn donn larepons. Kan inn fer sa lalians la, ou pe dir mwa bann dimoun for inn tonbe, ou pe dir mwa boukou militan inn pran zot distans, ou pe dir mwa sete enn miscalculation, parski nou pa ti kalkil linpopilarite de, otan d'inpopilarite du gouvernman travayis ver la fin de so manda. E bann rezon, bann motivasion ki le MMM ti panse pou amenn enn bann reform, pou ki Navin, pou roul pei. Donk, boukou zafer pa'nn mars kouma ti bizin, e le MMM inn pey le pri tre, tre for. Tre, tre for. It was a high price to pay. Donk, kan tou sa la inn arive, e le MMM inn rekonstrir li apre 2014. Bizin dir bout par bout, rekonstrir li, rerod so dimoun, remet set up so bann brans, pe fer enn travay de fourmi, enn travay de fon pe vini mem depi 2014. Me ou krwar, nou bizin vreman ding pou nou al rerant dan enn, dizon, nou gagn enn kou, enn kou tre, tre dir, nou remont lapant, zordi nou santi nou ki, mo pe dir ou, dan Quatre Bornes mem, boukou militan pe revini, parski zot dir, ok, MMM pe al tousel aster, nou ti ankoler an 2014, me boukou militan, ou kone ki zot dir, nou militan at heart, oubien nou bann die hard militan. Donk, nou pe revini, MMM pe al tousel. Donk, ena enn, tou dimoun inpe rekinke par lefet ki, kouma dir, nou, sa lekip militan la, sa fami militan la, pe regagn sa, kouma mo pou dir, sa stimulus ki li ti ena avan la, sa, ou santi li, ah wi, wi, bien sir. Boukou dimoun, to kone, an 2014, zot pa ti la, me zot pe revini an mas. Donk, nou santi sa, me fode nou vreman fou pou nou al remet tou sa la in jeopardy demin ek enn lalians. Donk, ladat de leleksion, li, se le 17 desam, an novam, se Nomination Day. Alor, eski, mo pa anvi rant dan bann sekre de la kanpagn, mo kone bann komite kanpagn zwenn il y a quelques jours. Mintnan, zot gagn lapor de Rajesh Bhagwan. Alor, li, se campaign manager depi 1900, mo nepli kone, 1976, voilà. Eski ena enn nouvo dinamik sur le terrain, Neeta Jadoo, oubien nou pe fer bann zafer, me se enn tipe plis, la frekans enn tipe pli fort? Definitivman pli fort, parski avan ki ladat ti sorti, ti ena enn gran insertitid. Eski li pou aster la, toutswit, parski zot ti ena ziska fevriye pou met ladat de zeleksion. Eski zot pou pous li maximum zot kapav? Eski zot pou pous li, apre zot pou deside pou met pena parsiel enn eleksion zeneral? Donk, ti ena boukou de spekulasion lor ki pou arive, ki pa pou arive. Donk, lakanpagn ti koumanse, me ti koumanse molo, molo. San, molo, molo, san sa objektif dan letan. Donk, kan nou gagn dat, inn fixe, et cetera. Donk, aster la, se sir ki nou pe travay lor enn time frame, hein? Nou ena enn time frame, nou ena bann objektif e nou ena enn time frame pou kone dan letan kouma nou pou atenn sa objektif la. E se sir ki, wi, nou kanpagn, bien sir, nou pa pou devwal kouma li pou deroule. Donk, se sir ki pou ena bann etap, ou konpran, koumsi premie etap, sete port a port, zwenn bann dimoun ek bann trak. Donk, nou pou ena bann video, anfin, plizier lot zouti ki nou pou servi. E si pou ena bann reynion. E mo panse momentum la pou build up, sirtou apre Nomination Day, kot la, li pou vinn vreman lafet. Efrene. Efrene. Donk, Paul Bérenger inn dir pa tro pou ena bann reynion politik, bann meeting. Eski lapopilasion pe demande, kouma dir, fer inpe bann reynion pou vinn. Exactement, nou inn tat le pou. Kone meeting, lontan ti pe fer meeting. Pa ti ena internet, pa ti ena Facebook Live, Facebook, tou sa. Donk, dimoun ti pe vini, sete enn lokazion de ekoute oubien trouv bann kandida, koumsi trouv bann kandida, e dimoun ti ena inpe plis letan osi kapav. Zordi, bann zafer inn sanze. Tout se fait instantanément. Donk, nou ena le rezo sosio, nou ena tou kalite zafer, Twitter, Facebook, et cetera, radio prive. Donk, e dimoun pa tro ena letan pou, kouma dir, bon, dizon, meeting, li amenn enn serten folklor. Enn serten folklor, enn serten folklor e enn serten nostalzi di tan pase, kot ou anvi ale, ou al ekout enn dimoun koze, et cetera. La, nou pa dir ki nou pa pou ena meeting, sert pou bizin ena, parski se osi inportan, kouma ou dir, pa tou dimoun ki lor Facebook, social media, et cetera. Donk, nou pou ena. Me nou ti dir depi le debi, kanpagn de proximite. Or, seki nou pe fer, kan nou fer bann port-a-port, ena dimoun pe riye, pe dir, "Ayo, port-a-port, inn depase, zot pe perdi zot letan." Me pa ditou, parski port-a-port, seki li permet ou, se enn interaksion avek dimoun on an individual basis. Enn meeting ou pe koze, li one way, tou dimoun pe asize, pe ekoute, pe get ou, pena interaksion. Donk, port-a-port e reynion, port-a-port interesan parski dimoun la, omwin, li pe koze, si li anvi dir ou enn bon mo, li pou dir, si li ankoler, li pou ankoler, li pou dir, si li ena mefians, li pou dir, si li ena krint, li pou dir. Donk, enn mesaz, enn kontak pe pase. E bann reynion ki nou pe fer, se bann reynion, bann peti group partou, partou, kot dimoun kapav poz bann kestion enn tipe plis an profonder e zot gagn bann repons enn tipe pli an detay lor zot bann grief ki zot ena. Donk, mwa, mo trouv sa formidab parski, kouma mo dir ou, linteraksion, se touzour mie ki li one way, one way traffic, kot ou nek pe koze, ek dimoun nek pe ekout ou. La ou ena kanmem, ou pe koze, ou pe gagn feedback, oubien ou pe koze, ou pe gagn bann kritik, e ou pe bizin reponn toutswit. Donk, se enn esanz. Donk, vous êtes d'accord avec moi ki bann Morisien, parfwa, zot kontan le viziel, zot dir, bon, sa inn gagn sa kantite la, get lor zournal, get inpe foto adrwat, agos, koz, get inpe seki se rakonte, parski zot anvi touzour et dan le winning team. Setadir enn bon meeting avek so bon kantite dimoun, li ena enn inpak psikolozik ki, si ou mars marse, port-a-port, dan ninport ki kartie. Li ena enn inpak, me mo panse de mwin an mwin. Mo panse de mwin an mwin, parski asterla, ou kone, ena lager de bis, konbien bis inn amene, konbien dimoun inn ranpli. Konbien dimoun extern ena. Wi, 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 exakteman. Konbien inn amene la zis pou vinn manz gato, oubien briani, oubien mo pa kone ki ete, nou, nou pa donn briani, tousala, me donk, pou bann seki done. Me nou ena osi lamas silansiez, hein. Ena dimoun, li pou vote, li. Li pou fer so devwar sivik, li pou al vote, me li pa pou neseserman dan ou meeting, li kapav pa mem inn ouver so laport. Kan ou vinn fer port-a-port, li pa la, parski li, li fini reflesi, li swiv laktialite, li gete ki pe pase, li avize. Donk, li pa bizin ou vinn fer tam-tam, ou vinn fer kongre, ou vinn fer, pa kone mwa, bann zafer tre flanbwayan, parski ou ena bann kandida ki iper flanbwayan, kontan fer bann zafer, kouma dir, inpe events. Se bann dimoun kontan, li bann events. Ki event, sa, enn event. Donk, inpe ala Bollywood. Donk, nou, ena dimoun, tousala, lezot totalman indiferan. Donk, zot pran zot desizion an konesans de koz, parski zot reflesi, zot... Ki bann apros bann zenn, bann zenn elekter, nimero 2? Kan mo get inpe le komiser elektoral dir koumsa, yo, bann zenn pa interese, zot pa anvi mem anrezistre lor lalis pou vinn elekter. E se malere, se malere, me se sir ki pena sa mem angouman, ou kone ki kapav nou lepok, kan nou, nou ti zenn, nou ti kontan koz politik, fer deba, inpe pli lontan ki sa, a lepok du MMM, ti ena le club des étudiants, tousala, kot Tousala koumanse, koumsi bann dimoun ki inn integre lapolitik, zot ti koumanse ek enn zanr ti think tank, konpran? Kouma dir, diskite, dakor, pa dakor, ki pe arive, ki pa pe arive. Donk, ena de mwin an mwin sa, konpran, e dayer, avek le rezo sosio, boukou dimoun prefer deryer zot klavie, dan zot lakaz, ki fizikman zwenn. Donk, ena bann zenn ki aktif, me ankor enn fwa, plis lor le rezo sosio ki dan bann aktivite, dan bann klib, dan bann kot zot ena bann esanz e bann deba in real time, kouma dir, an personn. Donk, sa se fe plito atraver le rezo sosio. Mintnan, ankor enn fwa, mo pena bann sif a lapwi pou dir ki eski li osi efektif ki bann ti group kot bann zenn diskite, debat e tou. Me kom mo pe al fer bann port-a-port, li difisil pou gauge. Se pa lakoz nou pa tro zenn, eski sa ve dir bann zenn dezinterese? Pa neseserman. Mwa, mo dir, zot kapav aktif lor rezo sosio, me se sir ki bizin ankouraz plis de zenn, parski zot pa pe realize a kel pwin zot vot, zot kontribision inportan, parski zot pou bann desider de demin. Donk, zot bizin inplik zot e zot bizin interese par seki pe pase, parski bann desizion ki pe pran zordi, li pou ena enn reperkision lor zot lavi e tou seki zot fer demin, lor zot travay, lor zot lanvironnman, ki kalite infrastriktir zot pou ena dan zot lavil. Donk, mo panse zot bizin explike nou rol osi dan lapolitik, se involve bann zenn e explik zot a kel pwin zot determinan dan bann desizion ki pou et pri dan le fitir. E ankor enn fwa, se fason ki ou ete, ou lapros osi. Si ou lapros, kouma mo pe dir ou, bann lexanp ki bann zenn pe gagne osi, pa partikilierman relwizan, hein, pa kouma dir, seki zot pe trouve la pe tro insit zot a join. Zot pa pe gagn bann bon lexanp, bann bon rol model. Be, lexanp, se Nita Jadoo, li dir, vwala, ou kone, mo zenn, mo mer de fami, mo kapav fer lapolitik. Otan ki posib, otan ki posib, mwa, mo pou fer mo par. E parski, bon, kouma mo dir ou, mo mem, mo ena de zenn zanfan de 23 an ek, non, 24, fek 24 e 22. Donk, se sir ki mo ekout zot boukou, zot bann deba, zot bann diskision, ki zot bann kamarad pe dir, zot bann kontanporin, kouma zot view lapolitik, e mo gagn boukou feedback. E donk, mo anvi reach out a bann lezot zenn, kouma mo explik mo bann zanfan mem ki pa ti tro interese o debi, me kifer, ah, tou parey, me ki sanzman sa pou amene, kifer nou bizin inplik nou. Bon, mintnan zot ase gran, zot kone, me mo le dir, wi, kelke tan de sela, donk, explik zot, ensure ki zot gete, ki zot swiv lezaktialite, ki zot kone ki pe pase dan lemond, ki zot konpran enn tipe lasoz politik ki pe arive dan bann, parski ena boukou dimoun dir, ah, mwa, mo pa get news, mwa, mo pa lir zournal, mo degoute ar tou sa bann zafer la. Sert, me selman, pou kapav ena enn desizion, enn panse kritik, ou bizin ena bann done. Donk, e pou ena bann done, ou bizin inform ou. Sa, se sir. Sinon, ben. Le 18, si ou ranporte lapartiel nimero 18, mo anvi al enn tipe pli dan lefitir, kan ou rant dan Lasanble, ou fini enn prozeksion, nou rev enn tipe. Absoliman. Parski larealite, li ase difisil, nou rev. Tou premie kestion, ki size ou ti anvi debat? Parski souvan, mo tann bann dimoun dir, ah, ou kone, bann la pe koz isi, pa ki zafer, pe poz kestion, me pa poz kestion ki nou, nou anvi nou bann depite poze. Ki kestion, dan tou seki ou'nn tande, dan tou seki ou fek dir, ki ou ti anvi mete a ninport ki dimoun, ki size ou ti anvi met, ki bann dimoun, bann parlmanter koze dan parlman? Ok, ki tous tou sa bann dimoun dan nimero 18 la, e ayer osi. Mo ena enn size ki mo ena a ker. Bon, deza, mo enn madam, donk lakondision feminin tous mwa de pre, me sirtou ek enn lanfaz lor empowerment bann madam, konpran? E mo panse ki bann madam, zot ena le potansiel det de bann tre bon antreprener. Zot ena sa multitasking kapasite la. E mo panse ki nou bizin ankouraz bann madam de pli an pli pou gagn sa lespri. Zot deza, National Women Empowerment Council, dayer, fer enn bon travay pou ed bann madam. Me ou trouve ki, kan ou get bann statistik, tousala, ou trouve ki boukou rantre, anfin, pa boukou, bann seki rantre, boukou give up. Give up parski deza pou rantre, ou vinn enn fam antreprener, li demann boukou. Li demann guts, li demann finans, li demann kapasite, li demann konpetans, li demann boukou de soz. Sakrifis. Donk, imazine ou fer tousala, ou rantre, apre ou bizin quit, parski ou pa pe gagn le sipor neseser, parski ou ena plin institision ki swadizan an plas pou ed ou, me nanye pa pe travay, zot pa fonksione. Oubien zot fonksionn, pena enn koezion, pena enn sinerzi, kouma dir, ant zot. Donk, mwa, enn tipe, mo seval de batay, parski kone kan ou fight pou enn zafer, fode enn zafer ki ou anvi, ki ou kontan, e ki ou panse kapav amenn enn diferans, ke minim swa-t-il, dan lavi de bann dimoun. Mwa, mo panse ki nou bizin, se enn sekter kle, se enn sekter tre inportan, sirtou kan dimoun dir bizin diversifie, nou bizin rod bann nouvo, me nou ena le resours imenn. Nou pena boukou resours a Moris. Nou ena resours marinn, me sa se pa mo forte. Mo pa sifizaman konpetan dan bann zafer ekolozi e marinn pou mo kapav, me mo panse se enn zafer ki bizin devlope ek bann stakeholders, bann dimoun ki konpetan dan sa domenn la, ki kapav amenn zot two cents o deba. Mwa, mo interese ek women empowerment. Setadir, pou ki ena problem. Parski ena dimoun dir, mwa, mo interese ek solve tel problem, prostitision, somaz, violans domestik. Me ou kone, kan ou empower enn madam, otomatikman ou pe tir li dan sa geto ki li ete la. Otomatikman ou pe tir li, li pena travay, li pe resi gagn travay. Li ena problem lakaz, finans, li pe resi zwenn le de bout. Li ena problem violans domestik parski li'nn les li tro sou le joug, sou lanpriz de so partner, ou pe donn li enn sertenn dignite, parski zordi li ena enn travay. Li ena problem o nivo so zanfan dan ladrog, parski li travay de 9 er ziska, si pa 10 er diswar, li pa dan lakaz, ou pe donn li enn posibilite work from home. Donk, kan ou pe empower madam pou fer zot prop biznes, pou vinn bann antreprener, se boukou de lezot solision ki ou pe amene dan bann zafer ki afekte zisteman par sa. Donk, mwa, mo seval de batay, se sera zisteman empower bann madam atraver les petites et moyennes entreprises pou donn sa sekter la, bizin donn sa sekter la enn pli bel esor e bizin ki bann striktir ki met an plas pa la zis pou lagaleri, e ki zot pa koumsi kraze sou enn birokrasi telman lour ki zot give up, zot give up easily. Donk, bizin la pou deza montre zot ki zot kapav fer. Parski boukou pa kone, hein, eski nou kapav fer sa, nou kapav fer si, zot pa kone ki bann fasilite ena. Donk, montre zot ki ena, ed zot, akonpagn zot e ki li sustain over time. Donk, se sa ki interes mwa. Depi kelke semenn la, mo trouv boukou de gran non ki rezwenn le MMM. Dan nimero 18, ena Jean-François Leichling. Apre, dernierman la, ena Dokter Parvalee, ena Dokter Vassen Parvalee. Ena de madam osi, de madam koni, Sheila Benoit-Harry avek Danielle Selbon. Ki sa indik ou? Setadir ke bann dimoun, parski Sheila Benoit-Harry, Danielle Selbon, se enn depite, setadir kan la rantre, se ki le MMM pou pli for. Li pou ena enn madam avek li. Seki mo pans pa ki ti ena. Eski ou panse sa pou ena enn linpak, sa, lakalite di rekritman ki zot pe fer? Absoliman. Gete kouma Sheila, mo krwar inn dir sa, ki se les personnes qui font le parti. Kone ou kapav ena enn parti ki ena enn sertenn perenite. Le MMM inn existe depi lontan, li pe vini mem. Li ena enn sertenn lign de kondwit, li ena enn lider ki ireprosab. Wi, li ena so bann kapris, li ena so bann, me, gete, personn pa parfe, me ou pa kapav repros li ki ena bann kasrol ki li pe sarye, oubien li ena kes lor so latet, kouma pe hang kouma enn lepe Damocles. Donk, kelkepar, ena enn sertenn drwatir, ek inn kontribie boukou, inn fer boukou pou sa pei la, vini mem depi 1969, ek, anfin, pou seki swiv le parkour, hein. Donk, zordi, seki nou pe trouve, se ki ena enn renouvelman. Anfin, pa renouvelman pa ve dir tir dimoun, met lot, hein. Renouvelman dan le sans ki pe add bann nouvo kapasite, bann nouvo konpetans, bann nouvo, kouma mo dir ou, bann nouvel perspektiv, parski sa bann dimoun ki pe rantre la, si ou get bien, zot bien diferan. Ke nou pa pe pran enn group omozenn, nou pe mete la. Li tre diferan, sakenn vinn de bann milie, oubien de bann kominote, oubien de bann, zot ena zot bann lide diferan, to konpran, de bann domenn. Donk, mo panse sa bann dimoun la, sakenn pe amenn so kontribision. E se tre bien ki ena koumsi new blood, parski li revigor enn tipe le parti. E so far, mo panse sakenn ena so bout pou amene, so kontribision, parski zot konpetan, sakenn dan zot domenn respektif, e zot ena a ker, kelkepar, zot share bann mem valer. Parski se pa ti pou retrouv zot dan le mem parti, zot share bann valer, kouma mo pe dir ou, de zistis sosial, sirtou. Si nou get enn common denominator, se sa ki zot ena. Apre, sakenn pou amenn so kontribision, depandan de so kapasite ek de so potansiel ki ena personelman. Me zisteman, ena dimoun ki dir koumsa, ah, ou kone, sa madam la ti eli sou enn banier lot kote, aster vinn isi, la grande bataille du MMM, c'est le transfugisme. Wi, me ou kone, mo krwar, zot pe dekriye. Ou kone, linn explik sa tre bien lot zour, mo'nn tann li pe koze lor Top FM, mo krwar. Kot linn dir ki kan li ti fini integre le MMM, apre ti ena remake ti kase, la ti al ver towards enn alians avek le Parti Travayis. Bon, linn pran so desizion an konesans de koz. Aster, linn sieze antan ki indepandan o parlman. Kone kan ou dir transfiz, transfiz, li denot ou pe bouze pou enn lavantaz. Transfiz ki fer? Ti pe asize dan lopozision, ou pa pe gagn ou bout, ou dir koumsa, be, les mo rant dan le parti, the governing party, the ruling party, mo kapav gagn enn PPS, mo kapav gagn enn ti pos minis, mo kapav gagn tel lavantaz. Donk, transfiz inplik ki ou pe kite pou rantre pou enn lavantaz. Or, mo pa trouv sa le ka isi. Le ka se, bon, linn res dan parlman, linn siez kouma indepandan, e la, linn anvi amenn so kontribision. Donk, mwa, personelman, mo pa kav, mo pa, kouma nou ti pe dir, papa piti, dan tou zafer, ou bizin ena bann nians, ena bann degre, ena bann nians, ek, me sakenn apresie li a so nivo. Donk, savedir se o nivo di MMM, ou santi enn renouvelman, bann kad ki pe, bann kad de kalite. Bien sir, bann kad de kalite, ena boukou zenn osi ki'nn anonse, hein, boukou de zenn. E kouma mo pe dir ou, nou bizin enn fason, enn renouvelman, nou bizin bann zenn ki vini ek bann lide fres, dinamik, et cetera. Me ankadre de bann ansien ki la, parski Nou ariv a lafin de Dimans Politik. Ki mo kapav swet ou, Neeta Jadoo? Enn bonn kanpagn, ben, enn kanpagn, dan le respe de ladverser, pa pou tret bann adverser de tou le non, kouma nou tande sa semenn si la. E kouma mo pe dir ou, sirtou enn tipe plis respe anver madam, avek seki nou fek trouve dan laktialite. Li vreman domaz ki bann dimoun de ot responsabilite e ki sipozeman ki ena enn ledikasion, kapav desann osi ba. Donk, dan lakanpagn egalman, mo espere ki bann adverser, zot gard le deba o nivo d'enn deba dide. E zot pa, parski ena sertin adverser ki fini koumans fer di mudslinging, alor ki zot anvi fer de la politik otreman, be li domaz, parski mo krwar dimoun pe obzerve, pe gete, pe tir zot prop konklizion, kot ena sertin komanter oubien kritik ki mo pa mem bizin reponn, parski sa montre le nivo de la personn ki pe fer emet sa bann kritik la, oubien kouma mo dir ou, kan dimoun pe kritik mo paran oubien mo papa, se, mo pa mem bizin al reponn, parski, you know, li telman bet, li telman enn nivo koumsi beyond, kouma dir, pou mo al desann, pou al reponn sa dimoun la. Donk, mwa, mo espere ki lakanpagn se pas bien, ki nou diskit lor bann proze, ki nou kritik nou kamarad lor zot bilan, me pa ki nou fer bann atak personel, e sirtou nou evit laviolans. Parski, kanmem, nou fini trouv bann de trwa ti debordman. Donk, nou espere ki li aret la mem e ki nou kapav kontigne dan laserenite. Neeta Jadoo, mersi boukou. Mersi, Jean-Claude. I'm gonna be broken. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, bizin fer nou sie lenorm de mama later. Plis lape, plis lape. Hold on now, hold on, hey, my hands, hands. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?